Le poème y pleurait et se lamente. Le drame souffre et parvint, acteur répandre à flot son âme. Et la foule accoudée un moment s'attendrit, puis reprend. Bah, l'auteur est un homme d'esprit qui, sur de faux héros lançant de faux tonnerres, rit de nous voir pleurer leurs mots imaginaires. Ma femme, calme-toi, sèche tes yeux, ma sœur. La foule a tort. L'esprit, c'est le cœur. Le penseur souffre de sa pensée, se brûle à sa flamme. Le poète a saigné le sang qui sort du drame. Tous ces êtres qu'il fait l'étreignent de leurs nœuds. Il tremble en eux. Il vit en eux. Il meurt en eux. Dans sa création, le poète tressaille. Il est elle est lui. Quand dans l'ombre il travaille, il pleure, et s'arrachant les entrailles, les met en son drame, et, sculpteur, seul sur son noir sommet, pétrit sa propre chair dans l'argile sacrée. Il y renaît sans cesse, et ce songeur qui crée, Othello d'une larme, Alceste d'un sanglot, avec eux pêle-mêle en ses œuvres éclos. Dans sa genèse immense et vraie, une et diverse, lui, le souffrant du mal éternel, il se verse, sans y puiser son flanc d'où sort une clarté. Ce qui fait qu'il est Dieu, c'est plus d'humanité. Mais le génie étant plus que les autres, homme. Corneille est à Rouen, mais son âme est à Rome. Son front des vieux catons porte le mal ennui. Comme Shakespeare est pâle, avant Hamlet, c'est lui que le fantôme attend sur l'arbre plateforme, pendant qu'à l'horizon surgit la lune énorme. Du mal d'un rêve argant, pour que l'un est mourant. Il rit, ouais, peuple, il râle. Avec serrant, Homère éperdu fuit dans la brume marine. Saint-Jean frissonne au fond de sa sombre poitrine. L'Apocalypse horrible agite son tocsin. Échille, Oreste marche et rugit dans ton sein. Et c'est, ô noir poète à la lèvre irritée, sur ton crâne géant qu'éclot et Prométhée.